Bon, il y avait un problème de son. عاودت lancé la vidéo les jeunes. سمحوا لي les jeunes، عاودت lancé la vidéo parce qu'en fait il y avait un problème de son. راكم تسمعوا فيا هكذا je crois. Resalut. Est-ce que le son il est bon? Est-ce que le son مليح؟ Sur 5 s'il vous plaît. هكا باش نقدروا نديروا le point Covid 19. OK, Covid 19 الهضرة تاع les scientifiques، sinon تاع الشعب كورونا، sinon تاع الواعرين كاع c'est SARS CoV 2. كل واحد واش يقول له. Le son مليح les jeunes؟ Donc très bien. Donc les jeunes نديرو juste le point، وانا حبيت نهضر على un point qui est très important. حبيت نهضر على c'est-à-dire la dominance تاع les États-Unis aujourd'hui. ياو جا الكاميون تاع الزبل، دوك ما تسمعوا والو، excusez-moi pour le mot. Et donc, et aujourd'hui, pratiquement, رانا نتبعو pratiquement, on est devenu كاع يتك حنا نتبعو في un leader. Le leader هذا aujourd'hui، يعني sans aucun doute اللي تعرفوه كاع يتك هو les États-Unis. Et donc aujourd'hui, Trump il a décidé de changer de vision. وماهوش يهضر على الكورونا فيروس كاع يتك parce que en fait il a échoué في la gestion تاع la pandémie. Et donc qu'est-ce qu'il fait aujourd'hui؟ Il est en train de préparer يعني الحملة الانتخابية ديالو. صح. Donc كي هو بدا يحاول يوجد الحملة الانتخابية ديالو، حنا كاع يعني كاع الشعب الاخر، كاين les États-Unis، après كاين le monde. Bon, كاين les États-Unis، كاين la Chine et compagnie machin truc، et après كاين l'Europe، et après كاين le reste تاع le monde. Et donc du coup aujourd'hui, surtout la première puissance économique, ok, et la première force يعني sur le plan armement et tout ça, c'est les États-Unis. Donc du coup هما décidاو اليوم يديروا الحملة الانتخابية تاعهم. كي décidاو يديروا الحملة الانتخابية تاعهم اليوم، كاع حنا كاع رانا مشاركين في الحملة الانتخابية. Personnellement, je zappe sur الجزيرة pour voir les émeutes اللي راهم صارين في les États-Unis. OK، les émeutes هادو راهم صارين في les États-Unis، رانا كاع concentrés aujourd'hui. وين اليوم لحقنا كاع تان لحقوا في الانستغرام كاع ils affichent des c'est-à-dire des photos كحوله، OK، comme si que رانا معاهم. Sans aucun doute العنصرية واحد ما يحبها وما حبيناش، وحنا الحمد لله حنا مسلمين. يعني العنصرية ما عندها عده اشكال، عندها عده اشكال. Donc حنا العنصرية ما نستعرفوش كاع بها. العنصرية quelque soit avec les couleurs ولا العنصرية avec l'âge ولا avec la région، parce qu'en fait حنا نهضروا على العنصرية ونهضروا زعما على les races، وربي خلقنا كاع كيف كيف سواسيه. Mais كاين الناس اللي يديروا عنصرية ب les régions. كاين اللي واحد يقول لك انا وليد Alger، comme si هو بين القصبة، وانت وليد البيض، ولا انت وليد مستغانم، ولا انت وليد وهران، ولا انت وليد الجلفه ولا سعيدة ولا مسيله، c'est كيف كيف. واحد ما بنى قام الشهيد، واحد ما طلع القصبه، و même لا بنيت القصبة يعني tu as participé d'une manière يعني وين développيت بلادك. قص قرمط، les régions ما عندهم حتى معنى. OK، كي Alger، كي بودواو، كي قسنطينه، كي عنابه، كي الغاية، كي باب الواد، كي باب عزون، كاع كيف كيف. Et donc اليوم رانا كاع نتبعوا في les États-Unis les jeunes. Donc les États-Unis راه يديروا في الحملة الانتخابيه، رانا كاع نتبعوا في les États-Unis. Et donc اليوم ترامب décida ما يهضرش على الكورونا فيروس. Donc OK، معليش، انا حبيت ندير un point qui est très important، un point qui est très important. ما نروحوش les États-Unis ما يقولكش انت وليت تهضر تاع politique، parce que on connaît les gens et je reçois beaucoup de commentaires et je reçois beaucoup de messages. كاين بزاف اللي يقول لك انت واش دخلك في هذا le domaine، وعلاش تهضر في هذا le domaine، وعلاش هذا. يا خويا، عندي une réflexion، عندي une manière de voir les choses، عندي une pensée que je la vois correcte, plus ou moins correcte. Je suis en train de la partager avec des gens qui méritent. Si vous avez plus يعني un argument ولا يعني une objection، يعني هاد l'objection elle est correcte، مرحبا مرحبا، avec un grand plaisir. Mais مش تقول، كاين بزاف اللي بعثوا لي des messages: انت وعلاش راك تهضر على الكورونا؟ خويا، je suis ingénieur en physiologie cellulaire et moléculaire, je suis ingénieur en biologie, OK. راهو c'est un biologiste, OK. Donc ولا كان عندي des informations, je ne suis pas en train de parler على la pathologie parce qu'il y a des spécialistes qui doivent parler. Allez, je suis en train de transmettre des informations. Il y a une différence entre transmission de l'information et entre développer le sujet d'une manière très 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 profonde. Donc les jeunes, اليوم حبيت نهضر برك, il y avait 3 jours, حبيت نهضر برك على الكورونا اليوم واش راهو زاد واش راهو صاري. On sent بلي déjà les esprits commencent à se calmer. الهضره بزاف عليها راهي تنقص parce que علاش? Parce qu'au fait, comme d'habitude, c'est la routine, لازم يطيح لي الاخر. Au fait, parce que au fait كاع هضروا, les plateaux télé هضروا, دوكا ما بقاتش la matière, ما بقاتش كاينه la matière, surtout في les plateformes, sur les réseaux sociaux. ما بقاتلهمش la matière باش يزيدوا يهضروا. قالوا باللي كاين راح يديروا اللقاح, après اللقاح ما حش يلقاوه كاع. قالوا باللي اللقاح راح يلقاوه الشهر الجاي. قالوا كاين des études راهم يديروا فيه, راهم في les études cliniques. كاين اللي داروا les études randomisées double aveugle, مازال ما لحقوش ليهم. كاين اللي يقول لك après 18 mois, كاين اللي يقول لك après 16 mois. كل واحد واش يقول لك, واحد يقول لك بالنعناع, واحد بالزعتر. Donc consommaw كاع الخرافات اللي كانوا لازم يهضروا فيهم. Et à la fin, la seule information, l'information اللي لحقتنا, elle est correcte والاجماع كاع عليها في العالم, quel que soit من العالم الكبير كاع حتى العالم الصغير, هي وشنو? غسلوا يديكم وديروا la bavette. OK, donc on doit juste respecter les barrières. OK, on doit respecter les barrières. Donc هاد الحيحايه كاع الهول الكبير اللي راهو صاري كاع, la Chine واش دارت كاع, واش دارت وغلقت وكذا وفراتها والسلام وحكايات. في la fin كاع كي تروح عند un Chinois, le plus expert des experts كاع فيهم, تقول له, يقول لك مازال ما عندناش واش كاين واش ما كاش, ديروا la bavette وغسلوا يديكم. هذه هي المعلومه اللي صحيحه اللي رانا كاع يتك على بالنا بها اليوم. Autre chose كاع غير هضره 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 هضره. Et après, les gens investissent, c'est-à-dire في les situations و investissent في la peur تاع les gens, في الخلعه. Certes, à un certain moment, on doit alarmer les gens, on doit, c'est-à-dire, faire le point par rapport à la situation actuelle, et surtout كي كنا في une pandémie وكنا في la courbe, كنا في يعني في la phase ascendante, et aucune idée aujourd'hui est-ce que رانا في ال plateau ولا رانا في la phase descendante. Aucune idée. Parce qu'en fait, pourquoi? Parce que واحد ما يمد لك l'information juste, يعني ما تقدرش تاخذها. La seule information اللي تقدر تاخذها انت, c'est l'observation ديالك في la société, OK, c'est-à-dire l'observation, c'est-à-dire les gens اللي قراب ليك يعطوا لك l'information, c'est la transmission, c'est-à-dire quand tu reçois une information plus ou moins يعني مليحه, donc هنا شغل تقول باللي ça va, الحاله راهي مليحه. Quand tu reçois une information ماشي مليحه, تقول non, راهي الحاله شويه ماشي مليحه. Donc du coup, dans l'absolu, donc il y avait hier, ça fait 3 jours, un médecin, un expert, يعني c'est un spécialiste في الاوبئه, un médecin très très bien réputé en Italie, قال لهم باللي كاين, c'est Alberto, donc كتبته لهنا, قال لهم cliniquement parlant ما كانش, c'est-à-dire le virus, il est en train de perdre يعني الشده تاعو, cliniquement parlant, hein. Donc voilà, c'est-à-dire les salles تاع les réanimations راهم فارغين, ماهمش يتعمروا, ماهوش كاين الغاشي بزاف. OK, cliniquement parlant. Après 2 jours, 2 jours après, l'Organisation mondiale de la santé واش قال لك? قال لك non, واش راهو يقول ما كاش منه كاع وما كاش يعني des preuves اللي يقولوا بلي واش راهو يقول صحيح. هو قال cliniquement parlant. Après, l'Organisation mondiale de la santé, لو كان نهضروا عليها اليوم, est-ce qu'on est bien placé باش نهضروا على l'Organisation mondiale de la santé? Mais quand même كاين une certaine logique. La logique كيما يقول لك الحلال بين والحرام بين بينهما امور مشتبهات. La logique تحسها كي تكون غلط تحسها, وكي تكون عندك plus ou moins عندك الحق تحسها, les jeunes. Donc l'Organisation mondiale de la santé, d'ailleurs, on est في la Chine, قال لك بلي la fin d'année راح يبدلوا يوجدوا يعني un vaccin. Et après, aujourd'hui, راهم يقولوا بلي لقاو des difficultés parce que ما لقاوش يعني l'échantillon اللي يديروا عليه les tests. Qui veut dire, c'est-à-dire, autrement dit, d'une manière plus simple, حبوا يديروا دوكا باش يجوزوا la deuxième phase, يعني les études cliniques, deuxième phase, لازم مع الاول خيروا les échantillons اللي داروا عليهم le test الاولاني تاع ال vaccin تاعهم. كي خيروا لازم يخيروا ناس ملاح صحاح. دوكا la deuxième phase لازم يديروا les tests هادو على واحد 10,000 بنادم, وما يخيروش, يعني يخيروا الكبير الصغير, يدوا يعني des profils اللي يقدروا يعني يكون عندهم un bon retour, c'est-à-dire مش غدوه لو كان يفاكسينيو كاع الناس سواسيه بلا ما يحوسوا على l'état de santé de la personne, يقدروا يكون عندهم un retour exact par rapport à ça. OK, et donc du coup. Donc du coup انتما قال لك راهم يحوسوا على 10,000 patients touchés باش يديروا عليه les analyses ويديروا عليه l'expérience، باش يديروا عليه les études cliniques de la phase 3 هادو ويكملوا باش يجوزوا après باش يعاودوا يديروا l'enregistrement تاع le produit et يمدوا l'AMM, c'est-à-dire l'autorisation de mise sur le marché. Mais je crois l'AMM, c'est un protocole اليوم اللي الناس ما تهضر عليه في الكورونا فيروس هدايا في الكوفيد 19، parce qu'au fait هما le fait غير يلقى c'est-à-dire بلي il est efficace en termes de, c'est-à-dire safety et sécurité, surtout parce que c'est la dernière phase. لازم يشوفوا est-ce que هاد le produit, il va pas provoquer d'autres maladies ولا c'est-à-dire يدير des effets ماشي ملاح بزاف, ok. Et donc pourquoi tout ce nombre? لازم 10 000 mais pour avoir, parce qu'en fait, en termes d'études, les études cliniques كيما راهم يديروا فيها, c'est de troisième phase, troisième phase randomisée double aveugle, qui veut dire يعطيو لك un médicament تشربو، انت ما على بالش est-ce que شربت médicament ولا شربت واقيلا juste الماء. يقدر يعطي ما يعطيكش un médicament, c'est-à-dire ما كان ni le médecin، ما كان ni le patient ما على بالو واش يشرب. Ils vont tous avoir une référence، يعطيو لهم un code, ok. Donc ما على بالهمش la personne X ولا la personne Y اللي خدات les médicaments. Même les médecins, c'est double aveugle، ما تشوف لا منا لا منا، نا le médecin على بالو نا le patient على بالو. كاين juste l'étude statistique، كاين juste des chiffres, le nombre, à chaque fois que le nombre يكبر, à chaque fois que le retour, c'est-à-dire l'efficacité كبيرة مليحة. ما نقدروش c'est-à-dire كي نديرو 10 000 personnes sur 10 000 personnes، ما تنساش باللي la planète aujourd'hui فيها 7 milliards de personnes. ما نقدروش نديرو sur un échantillon de 100 personnes. لو كان 100 بنادم هادوك نديرو عليهم un test، 100 بنادم، possible هادوك الناس اللي درنا عليهم le test, possible 80% il présente un gène X ou Y اللي يقدر يعني يدافع على روحه envers هذاك، voilà l'effet placebo ريما. Donc يقدر يدافع. Donc à chaque fois que l'échantillon يكبر، الفعاليه والمصداقيه تاع le test يكبر, ok, le test يكبر. Donc c'est pour ça لازم يديروا l'objectivité, oui, لازم يديروا 10,000 minimum. C'est des tests double aveugle, randomisés et double aveugle, ok, c'est-à-dire واحد ما على بالو، c'est des chiffres، كل واحد يدي، c'est-à-dire انا نروح je me présente، زعما يعطيو لي يضربوني بالفيروس allégé, soit الفيروس soit يضربوني ب la protéine تاعو، soit je sais pas واش يديروا exactement. Après ما على باليش كاع واش كاين، واش راح يعطيوني le produit. ناخذ le produit تاعي ويشوفوا est-ce que l'ensemble تاع les patients ولا الناس اللي داروا عليهم les tests, est-ce que داروا اجسام مضاده ولا ما داروش اجسام مضاده، ومن بعد يخرجوا. معليش dans l'absolu, mais دوكا aujourd'hui le ministre, l'Organisation mondiale de la santé راهي تقول لك باللي في l'étude هذه les Chinois ما لقاوش un nombre suffisant تاع الناس باش يقدروا يديروا. C'est l'effet placebo, oui, باش يقدروا l'effet placebo هادو les gens. C'est simple, c'est l'effet placebo, c'est-à-dire في راسك واحد يقول لك يجي يرقي لك تحس روحك هايل. ولقاو لي بزاف الخطرات انا وبدا يقول لي اللي لقاو لي كاع قالوا لي عندك العين، ومن بعد يقول لي رجلك كي تتحرك، راك تحس la fatigue، راك تحس, c'est-à-dire pratiquement يعني الحرير والروقات ماناش نقولوا كاع يعطيو لك le même diagnostic. C'est l'effet placebo, c'est-à-dire كي ما كاش كاع يقول لك هكذاك, ok, c'est-à-dire يقدر, c'est ça. Donc باش لا فهمتوها. Donc du coup les gens، هنا باش نروحو نهضروا على لازم مش نهضروا على c'est-à-dire هاد اسمو. Après قلت لكم البرتو هذا le médecin قال l'italien قال لهم باللي cliniquement parlant الشده تاع le virus نقصت. L'Organisation mondiale de la santé قالوا لهم باللي non، لا لا، هاد l'étude ديالك انت اللي راك تهضر عليها ما عندناش، c'est-à-dire عندناش معطيات كامله وصحيحه باش نقولوا باللي هاد les études ما كاش منهم. Mais هما en contrepartie راهم يقولوا باللي les Chinois لقاو des difficultés ماشي développer, c'est-à-dire يكملوا les études تاعهم cliniques de troisième phase، ما لقاوش le nombre exact تاع les 10 000 personnes touchées. Et donc du coup le fait que راهم يقول لك هكذا، c'est-à-dire هنا c'est-à-dire ما لقاوش، وما لاش تقولوا بلي الحيحايه. Donc هنا soit واش نقدروا نديروا une réflexion smart. La première des choses, soit نقولوا باللي l'Organisation mondiale de la santé لازم, c'est-à-dire ils sont en train de faire des études, ça coûte de l'argent les gens. C'est l'effet placebo, oui, c'est un effet psychiatrique, psychique, ouais. Donc هنا نقدروا نقولوا بلي l'Organisation de la santé aujourd'hui راهم يديفوندي, c'est-à-dire les laboratoires ماشي ils produisent le produit X ou Y, ok. Et donc du coup le fait qu'ils ياخذوه ماشي ils commercialisent un produit ماشي un vaccin, parce qu'au fait c'est le même problème اللي صرا في Ebola. Ils ont lancé في Ebola, oups, صحيح, comme d'habitude. Donc Ebola, les jeunes, c'est كي بدا l'Ebola. L'Ebola غير بداو يحوسوا. Aujourd'hui مازال ما كانش le vaccin تاع l'Ebola، ما كانش، مازال ما لقاوش. Ça fait quand même, ça fait شحال des années مازال ما داروش. علاش؟ Parce que حبسوا يخي y avait des émissions اللي يهضروا عليها، حبسوا c'est-à-dire les études par rapport à ça, parce que Ebola بداوه ومن بعد بداو يديروا les recherches عليهم. Après خلاص les patients تاع Ebola براو قريب كاع، ما لقاوش باش يكملوا les expériences تاعهم. C'est la même chose. Autrement dit, بطريقة سهلة, d'une manière smart, réflexion simple. Le fait que l'Organisation mondiale de la santé تقول اليوم les Chinois ما لقاوش يعني le nombre suffisant تاع les patients باش يسيو عليهم، c'est-à-dire ما كاش un nombre كبير تاع les patients. La première des choses. La deuxième des choses, les déclarations الاخرانيين، chloroquine خرجت une étude juste après le geste هذاك يعني inattendu تاع ترامب اللي قال لهم انا j'ai pris la chloroquine وملي بدات اسمو ناخذ la chloroquine. هذاك la personne ما تفهمهاش, est-ce que c'est une personne giga méga smart ولا c'est une personne اللي ما على بالهاش كاع واش كاين. Mais انا l'essentiel, هذيك la personne, sincèrement, تقدر دير عليها, je sais pas, تقدر دير عليها étude de fin d'année، يعني تقدر دير عليها mémoire, une thèse, le plus normalement du monde. كيفاش une personne كيما هذيك elle est en train de gérer la première puissance في le monde et quelle est sa manière de voir les choses? باش تقولوا لي اليوم باللي ترامب il est bête، يا خاوتي الا كان انا نكون bête كيما هو وندير الدراهم اللي دارهم هو، والله غير je préfère être bête. كيفاش دار الدراهم هادو كاع اللي راهم عنده؟ Est-ce qu'il est smart ولا il n'est pas smart? يعني logiquement, لا, logiquement, d'une manière smart نهضروا, est-ce qu'il est smart ولا il n'est pas smart؟ مش دار الدراهم كاع، مش الحق ولا président تاع les États-Unis. Est-ce qu'il est smart ولا il n'est pas smart? Quand même, c'est la première puissance, ils ne sont pas aussi bêtes quand même. Donc هنا تتلف لك. Donc du coup هنا كاينه manipulation، وحنا تبان لك بهلول، mais بهلول، انا je préfère être بهلول و être riche كيما هو, être à la tête de la première puissance à l'international, à l'échelle internationale, ok? السيد, non, c'est ماشي son père, je suis désolé, même son père, mais quand même ما يلحقش la première tête quand même. Il n'est pas narcissique, non, il n'est pas narcissique. Il a une manière de voir les choses. Il a une manière de voir les choses et sa manière de voir les choses et هو اللي هكذا. معليش ما نهضروش عليه. Donc حنا les Algériens نهضروا نقولوا على ترامب بهلول. لا علاش نكملوا les jeunes. Après, l'Organisation mondiale de la santé اليوم quand même, c'est une organisation اللي لازمها بزاف دراهم وكاين ناس يتخلص، يعني مش نهضروا ساهل ماهل ساهل ماهل. انتوما كي كنتو تروحوا ديروا، كي كنا نروحوا نديروا الفيزا تاعنا، يعني un exemple très très simple, très très simple، كي كانت TLS جايه في TLS, parce que انا ملي بدلوها ما رحتش، ما عنديش فيزا وما درتش فيزا. كي كانت TLS جايه في واد الرمان, les jeunes، يا اخي كنا نروحوا نديبوزيو فيزا، كي نجيو نديبوزيو واش يقول لك؟ يقول لك الا حبيت تجوز premium، الا حبيت تجوز premium, tu payes plus, certes. C'est-à-dire chaque service عنده un coût, c'est sans aucun doute. هنا juste pour le dépôt تاع le visa. Le jour اللي تريكوبيري فيه ال passeport ديالك يقول لك حبيت تجوز premium خلص، حبيت يبعثوا لك ال passeport حتى للدار خلص. C'est-à-dire واش نفهموا؟ هذه visa, tu déposes un dossier, juste tu déposes, ok, sans influencer le retour تاع ال consulat, c'est-à-dire ما عبالكش est-ce que يمدولك ولا ما يمدولكش, mais juste le dépôt برك تخلص, tu passes le premier. C'est la même chose, les jeunes. C'est une organisation mondiale وين كاين بلدان اللي بارتيسيبيو فيها بزاف وكاين بلدان اللي لازم لهم دراهم بزاف باش يديروا la recherche. و les jeunes, ما كاش une seule maladie. Les maladies, كاين 1 milliard de maladies. Les études, la recherche اللي راهم يديروا عليها, c'est-à-dire les laboratoires اللي راهم يديروا هما راهم يسوبفونسيونيوهم. Donc du coup راح يجيبوا دراهم هادوما؟ Donc راح يجيبوهم من عند بلدان، والبلدان هادوما c'est les puissances. Et les puissances هادو كيفاش؟ يعني pour les beaux yeux تاع l'Organisation mondiale de la santé, parce que هادوما يحبوا يعني le tiers monde اللي هما حنا اللي لا حول ولا قوه لنا الا بالله. يجوا زعما tellement يحبونا هما يخلصوا. انا je sais pas الجزائر شحال تمد l'Organisation mondiale de la santé. حنا زعما نروحوا نخلصوا l'Organisation mondiale، يخلصوا هما l'Organisation mondiale de la santé ماشي يخرجوا لنا les médicaments لينا. Non, je crois pas. Donc le fait qu'ils يعطوا لهم دراهم et donc ils doivent avoir un retour. Et donc du coup, aujourd'hui, l'Organisation mondiale de la santé, ما كان لازم حتى يقولوها في الجزيره ويلقاوها ولا تلقاها CNN ولا تلقاها، حنا نلقاوها بيناتنا facile ماسيل سهل ماهل. C'est que aujourd'hui, l'Organisation mondiale de la santé راهم plus les réflexions ديالهم, ils sont d'ordre يعني financier et plus ils sont en train de servir les puissances الكبار. OK, صح, ça marche. Et donc, voilà, donc, هضرنا على هذه. Donc, il y a un point qui est très important aujourd'hui, c'est que la seule information اللي تفهموا عليها كاع les savants اللي راهم متفاهمين عليها, la seule اللي هضروها, c'est que faut porter la bavette et se laver systématiquement. الحاجه الاولى اللي خرجوا بها كاع العلماء تاع العالم. Après, c'est-à-dire le vaccin يخرج في la fin d'année ولا يخرج avant ولا après, aucune idée. Donc on doit respecter juste les gestes barrières, avoir 1 mètre, 1,5 mètre. Et malgré que on sait très très bien qu'avec cette chaleur, et on sent que الناس باللي اليوم الناس خلاص la bavette هذيك, même اليوم في Paris, normal الناس ماهيش ضاربه la bavette et c'est légitime quand même. تاخذ une bavette مع السخانه ضربها tout le temps هنايا. Après, dès que tu sens باللي ما كان والو قدامك et tout ça, ولا يكون معاك une personne تقول لك ما عنديش كورونا، ولا tu sens باللي ما عندهاش كورونا، تنحي la bavette تاعك le plus normalement du monde. ومن بعد on rentre dans les routines, c'est-à-dire le cumul des effets, c'est-à-dire نبدا مع الاول نحي juste la bavette كي يكون وحدي نحيها على نيفي، ومن بعد كي نولي نهضر مع صاحبي نحيها على نيفي، ومن بعد صاحبي عندي confiance quand même, par sympathie, parce que صاحبي او معايا صاحبي ما يخدعنيش comme ça، شغل هكذا. La réflexion humaine, elle est comme ça. Par confiance, OK, او معايا صاحبي نحي la bavette، وكي نروح عند الناس نلبس la bavette, et ainsi de suite, ainsi de suite، حتى تولي même هذاك اللي يبيع لك l'alimentation تولي دير فيه confiance par sympathie وتشري من عنده، ومن بعد la bavette تروح في les oubliettes. من الاخر، dans 20 jours, un mois, la bavette تروح في les oubliettes. Après, le retour, aucune idée. Aucune idée aujourd'hui. Est-ce que كاينة une deuxième vague? ما كاش une deuxième vague? Est-ce que la pandémie جات راحت? Elle est aujourd'hui, elle est راهي في le plateau تاعها، راهي في l'exponentielle ولا في la phase ascendante? Sincèrement, aucune idée. Aucune idée. OK. Et donc du coup, لو كان اليوم يعني نخمو من الاخر les jeunes, la chose يعني اللي نقدروا نديروها اليوم, chacun pour soi, Dieu pour tous. OK, ربي لينا كاع يتك سبحانه، وربي ان شاء الله كاع يتك ان شاء الله يشافينا، وان شاء الله ربي كما يقول لك يخرجنا من الازمه هذه. Mais chacun pour soi, Dieu pour tous. كل واحد يخمم على عميرته، كل واحد يدير la bavette، كل واحد يسير يريسبكتي les gestes barrières، وربي ان شاء الله يفرجها على خير. Donc voilà les jeunes. OK. Donc voilà les jeunes. Donc je voulais vous partager juste هاد les informations باش نقول لكم باللي gardez la pêche surtout. Et possible pas ce soir, ماشي ce soir ولا ce soir, possible ندير un petit live spécial, c'est-à-dire réflexion smart, comment faire, comment établir un bon régime alimentaire. Et comment établir un bon régime alimentaire, ça ne veut pas dire un détail de détail, c'est-à-dire les principes, ok? Comment réfléchir pour avoir, c'est-à-dire pour se lancer un bon régime alimentaire. Ok? Gardez la pêche les jeunes et les mauvais commentaires, les mauvais commentaires, après je vais revoir. Je suis comme ça, je vais revoir, je bloque les personnes négatives. Ok? C'est simple. On a déjà une vidéo, on a les gens qui sont négatifs. Au début, tu leur donnes une chance. Si تسمعهم في début, possible عندهم حاجة intéressante يهضروها. Mais il y a des gens qui sont malades comme ça. Et ces gens هادوما là, c'est-à-dire ils sont là pour juste parasiter la personne, c'est-à-dire l'énergie positive des autres personnes, parce que هما ils sont négatifs et à la base ils sont pas aussi négatifs, mais واش يحوسوا؟ يحبوا يبارازيتيو l'énergie positive تاع les autres personnes d'une manière ou autre. Comment? Soit en plaçant un commentaire اللي ما عنده حتى معنى, OK, dire n'importe quoi ولا écrire n'importe quoi, OK, parce que à vrai dire, cette personne تتخبى مور un profil là. كنت تروح تضرب عليه تلقى ال profil ديالي يبارطاجي واش بارطاجاو الناس، هو ما عنده aucun avis ni rien du tout, ni rien du tout. من الاخر. Voilà. Donc du coup, cette personne واش دير؟ تسيي تبارازيتيك. علاش تسيي تبارازيتيك؟ تنحي لك l'énergie ديالك parce que la négativité اللي عايشتها هي واللي ما حش تنحيها sauf الا ديسيدات وما قدرت دير واش دير باش تنحي لها هذيك la négativité، ما حش تنحيها لها. Donc du coup تسيي تبارازيتيك. كي تسيي تبارازيتيك واش تبدا دير لك؟ تبدا تشكي لك، تبدا تبلاسي لك les commentaires العيانين السلبيين باش تقراهم وتتقلق وتروح معاها في الحكايه. Et elle va se sentir valorisée, c'est-à-dire le fait هي واش حايبه هاد la personne؟ اي حايبه تحس بلي راك مقيمها، راك تسمع لها، راك تهضر معاك. Mais à vrai dire, à la base, هاد la personne ماهيش تحوس على la solution parce qu'elle n'est pas malade. يعني في la réalité, les gens تحب تشكي من الاخر، تحب تشكي، تحب تقلقك، تحب تشوفك مقلق. هي elle est comme ça, cette personne. Donc cette personne واش دير لها؟ Tu vas la supporter شويه de temps en temps. انا نهضر لاصحاب les commentaires اللي ما عندهم حتى معنى، على اساس la race ام يكتبوا، OK، ام يكتبوا برك، راهم يقولوا برك. واحد يقول لك انت coach sportif، واش دخلك في la nutrition؟ ولا ريح في la nutrition sport، واش دخلك في اسمو؟ هو ماهوش فاهم même pas la réflexion, c'est-à-dire انت راك تهضر في واد، هو راهو في واد. انت راك تقول je suis en train de partager une information d'ordre informatif، لكن ما فهمتش راني نعطي لك معلومه، يعني نمد لك في معلومه، OK، مانيش نعطي لك في étude, OK. Donc كيفاش حبيتني نفهمك؟ تسمى تبلاسي ال commentaire، ندخل معاك في ال commentaire. Donc du coup, هاد les personnes qui sont هنا qui veulent parasiter les autres ولا capter l'attention تاع les autres en plaçant un mauvais commentaire, en plaçant un commentaire soit positif soit négatif. Le positif, il est déjà positif, donc déjà راهو راكب معنا في السفينه، راهو يمشي معنا. Mais le négatif هذاك يقول لك coucou, je suis là، اقرا le commentaire ديالي وقول بلي ديرونجيتني. Oui, ديرونجيتني حبيبي، mais راني نهضر عليك و je vais me servir de toi pour donner une leçon للناس راهي تسوفري من les gens qui sont négatifs. Donc واش ديروا les jeunes؟ La première étape, donc انا خرجنا من قايتك من الناس اللي تشكي بزاف، ودرت déjà une vidéo par rapport à ça ودارت plus d'un million de vues. هاد les gens وكي يجيو يديرونجي، كاين ناس غير تتلاقى معاه rien ne va، ما كانش، مانيش مليح كذا، غير يشكي ويسقسي ويسقسيك ويقول انت واش درت وكذا و rien ne va، البلاد ماشي مليحه وهبلتونا وقرقشتونا، وهو à la base, il fait rien de chez rien. Donc du coup, cette personne, clair, net et précis, في ال début ici au moins essayer d'avoir un retour. Pourquoi? Placez le pourquoi وخلوها هاد la personne تهدر parce que تحب تهدر، OK، خلوها تهدر. ومن بعد كي تهدر راح تهدر لك، راح يكون عندك un retour. انت يعني avec instinct يعني بالطبع اللي خلقوا عليك ربي، يعني بالواقعيه اللي ربي خلقنا عليه، راح تمرك est-ce que la personne هذه تحب تشكي برك، تخرط. الا كان انت tu es le genre اللي تحب تشكي كيما هي، يعني راك le profil ديالك قريب منها، راح تبداو تتشاكاو et après une semaine, 10 jours ولا plus راح تضاربوا، راح تضاربوا من الاخر، تضاربوا وتتصفاو parce que انت تشكي وهي تشكي، ما تمشيش. لازم واحد négatif، واحد positif. Après كي يشوفوك gentil يبدا يزيد يجي غدوه يديرونجيوك ويقلقوك بال mauvais commentaire ولا ب la réflexion يعني اللي ما عندها حتى معنى, ainsi de suite. Donc la première étape, سمعوا لها les jeunes. La deuxième étape, سيو ايفيتيو هذيك la personne. لا كان مرضتكم، لا انت راك tout va bien، راك جاي راك داخل، غير تدخل في البيرو ولا في الخدمه ولا تتلاقى مع la personne ولا في التليفون تعيط لك ولا في ال commentaire تبدا rien ne va وتشكي والبلاد هذه ما كان والو وسرقتوا البلاد وصوالح وحكايات، راكم شايفين، وتبدا وتجبد الحراك. الحراك في بلاصتو في وقتو. الناس اللي دارت الحراك اصبروا، ديروا الحراك، ربي سهل. كل واحد عنده une réflexion في الدنيا هذه، il faut pas associer le tout à le tout, OK. Et donc du coup, هاد la personne خلوها تبقى تهدر une deuxième fois. شفتوها ديرونجيكم، c'est-à-dire cette personne ولات déranger. كي ولات déranger واش ديروا؟ Minimiser au moins le contact avec, c'est-à-dire au lieu تتلاقاوها كل يوم. C'est simple, clair et net, avec une action. انا نخدم معاك في البيرو، ندخل السلام عليكم، ما نهضرش معاك، je développe pas une discussion معاك. Et après, si vous allez voir que cette personne, elle persiste, راهي حايبه بالسيف تمصك دمك هذاك، تجبدهولك جد يماه تكملك هنا، واش ديروا؟ زابيوها les jeunes, tout simplement، نحوها من حياتكم parce que cette personne, d'origine, elle est comme ça, OK، وما حش تحبس حتى تمرضك. Une fois que انت تمرض كيما هي، تولي انت parasite كيما هي، vous allez chercher, c'est-à-dire cellule hôte واحده اخرى باش تبارازيتيوها. Cellule hôte, c'est-à-dire la cellule اللي راح تعيشوا فيها غدوه من غدوه, OK. Donc ما تكسرش راسك. Cette personne négative وشنو le principe ديالها؟ C'est que هي elle est parfaite et les échecs تاعها تحصلهم دائما في الناس et les réussites لا كاينين هما surtout كي تبارازيتي هذيك la réussite تاعها كي تبارازيتي الناس surtout كي تبارازيتيك هذيك la personne هذيك هي le plaisir ديالها surtout هذا هو le seul caractère اللي يصلح فيها. Mais cette personne, elle assume pas les choses, elle n'arrive pas à assumer les choses, sa manière de voir les choses, sa vision, كلش. Donc ما تقدرش تشوف ما تقدرش تهدر ما تقدرش développer un sujet qui est يعني qui est important et elle commence à placer les idées fausses. Et surtout هاد la personne انا نعطي لكم يعني le كيفاش ديتيكتيوها. Cette personne تحوس لكم على ال défaut. Par exemple يجي واحد يبني واحد يطلع شركه. Par exemple نعطيكم un exemple يعني والله c'est du concret والله العظيم ما تشوفوا إيه العالم كاع صار اليوم بيل جيتس. جيتس ما تقدرش تيماجيني واش دار يعني c'est la deux, c'est-à-dire aujourd'hui, il est classé troisième ولا après Amazon et après Alibaba, il est classé واقيلا في la fortune ديالو troisième et il a dominé la scène de plusieurs années من قبل. يجي une personne X ou Y ما تعرفش même pas واش معناتها algorithme, OK, ما بالهاش واش معناها algorithme, OK, باش دير les variables تاع كيما دير algorithme دير la programmation اللي قريناها بكري كي كنا صغار في l'informatique باش دير l'algorithme تكتب les variables هذوك اللي من الفوق ما تعرفش تكتبهم ما بالهاش كيفاش دير la virgule وكيفاش تحبط من التحت ودير ال var et ainsi de suite. Mais bon راحوا les données هادو شويه. تجي تقول لك بيل جيتس راهو حاب اليوم يدير un vaccin cinquième génération باش يدير لنا des puces ويتبعنا. C'est-à-dire le monde يخسر دراهم كاع كاع هادو اللي تخسروا ولا تقول لي انت كاين حبوا يديروها باش يبيعوا un vaccin. و quel vaccin? Oui, les algorithmes. Quel vaccin اليوم راح يقدروا يكومبونسيو به les dépenses اللي راحوا لنا? Quel vaccin يرحم باباك يبيعوه لك 1 million dollars? Soyez logique quand même. تقول لي ماشي ديفلوبيو un vaccin ماش يعاودوا يبيعوه ويربحوه كيفاش؟ واش من vaccin راح يبيعوه ويربحوه؟ شحال كنا عايشين حنا كاين انا في 20 مليار راح يبيعوا 20 millions d'unités. Soyez logique quand même, les gens, soyez logiques. واش من بيع الخسائر اللي خسروهم كاع نبداو نحسبوا الخسائر اللي خسروهم ما تقدروش تحسبوهم تريليون تراليين, c'est-à-dire تريليون واش معناها تريليون? Donc cherchez تريليون واش معناها. شوف ماشي مليار ماشي زوج ملاير ماشي 100 مليار ماشي 1000 مليار اطلعوا راكم تيماجينيو. Donc du coup, aujourd'hui كيما هذاك يجي يكريتيكي في بيل جيتس. بيل جيتس, c'est-à-dire une autre dimension كنا نقدروا نهضروا عليها une autre dimension, c'est-à-dire la dimension كي كنا نشوفوا حنايا في Matrix, le film, c'est une autre dimension imaginaire, c'est-à-dire c'est de l'imagination pour nous. Bill Gates aujourd'hui, يرحم بابك c'est de l'imagination pour nous. حنا فقنا له كيما فقنا الغاز السيرين اللي normalement يقضي عليه خلاص في le mois d'avril اللي جا غاز السيرين اللي قال باللي طلقوه بالعاني ويمشي ويحبط في l'Europe ومن بعد يحبط في l'Italie ويحبط منا ويبدا منا ومن بعد تكيا il va disparaître. وين راهم هذوك الحكايه تاع غاز السيرين؟ وين راكم يا الناس اللي كنتوا? Est-ce que انت اللي كنت تهضر على غاز السيرين وهضرت عليه وقلت بلي راح يروح le mois d'avril وامنت بها وبارطاجيتها, est-ce que aujourd'hui درت une petite réflexion مع روحك وقلت انا كنت غلط? Est-ce que درت ولا تحوس encore يعني خزعبلات وحدين اخرين باش تعيش بهم? Arrêtez, s'il vous plaît. الخزعبلات هادو يحكوهم بكري تاع الغوله يحكيوه لنا باش يرقدوهم parce que بكري ما كانتش كاينه la télévision, parce que بكري الحياه كانت هكذاك كنا الناس عايشه كانت عايشه بالشمع كانت جداتك تحاجي لك, OK, كانت الجده تحاجي لك وتحكي لك واش حكاو لها وتقول لك جدادنا وهي jamais شافت وتحكي لك ونص الحكايه نص الحكايه غالطه نص الحكايه تحكيها لك جداتك غالطه. انا نقول لك علاش غالطه parce que انا بيني وبينك دوكا راني انا بيني وبينكم كاين émetteur واحد وكاين بزاف les récepteurs, c'est-à-dire en termes de communication كاين des récepteurs. انا نقول في une information كل واحد فيكم, les jeunes, كل واحد واش راهو يفهمها كل واحد يفهمها على حساب la perception ديالو وكل واحد يحسب على حساب le feeling ديالو. كاين اللي juste يكرهها كيفهمها باللي انت غير تخرط اللي واحد يحبك يفهمها باللي فهمت واحد logique, la logique ديالو تتماشى معاك يقول باللي عندك الحق واحد ما يفهمش ما فهمش واش تقول يقول هذا راه يخلط. Donc déjà, l'information, la transmission en termes de communication, l'information entre deux personnes, elle est déformée. Elle est déformée déjà. Il y a une déformation de l'information entre deux personnes. راكم تيماجينيو جدتكم سمعت باللي حكاو لها parce que حكى لها minimum واحد 25 ولا 1000 personnes اللي حكات عليها باللي جداتك راح تجي لازم تحكي لك الحكايه الصح تاع الغوله. ما تحكيها لك جداتك، جداتك تحكيها لك pour un but X ou Y، مش ترقدك ولا مش تفهمك ولا مش تعطي لك une leçon. C'est ça le but، ماشي الحكايه هي le but. Donc aujourd'hui الناس تهضر على بيل جيتس، حبابك الانسان خيال ليكم، خيال خيال لينا، ما تقدرش تيماجينيه. Donc انا مش حبيت نقول لكم هذوك les gens qui sont لي يعني لي السلبيين هذوك واش يديروا. Par exemple, نخرجوا من بيل جيتس parce que un autre monde où l'exemple n'est pas vraiment la projection ديالو شويه ما تجوزش. Par exemple, انت تبني فيلا قد بن حملاوي، ربي خرج عليك وعطى لك ربي الرزق وبنيت فيلا تعرف ولا في الاحلام. بنيت فيلا ولا في الاحلام. Extra magnifique. يجي une personne négative. Cette personne négative غير تدخل. واو شابه كذا، تقول لك mais بصح l'électricité هذاك الخيط لو كان جوزته من هيك. انا كي كنت في les fondations مع l'architecte ونخدم ونجبد ونضرب ونحط في الدراهم و les réflexions باش ندير la villa et tout ça، هادو كاع ما شفتهمش. Le premier jour تقول لك mais الخيط هذاك تاع électricité لو كان تخرج تقول oui mais لو كان شوف في الدخله كون ال portail ديالك كبير بزاف، ال portail ديالك par rapport la villa ديالك، لو كان le jardin درتو من اللور وانت داير حملاوي جدي ماها فيلا مصري، راك داير palace، تفهموا شو انا palace. Donc اليوم تديهم، تروح تديهم لل château تاع دراكولا يتشوفوه يقول لك oui مليح mais مظلم. C'est des gens négatifs، هاد الناس هادوما ما يعتقوكش. Voilà, mais oui, mais جميع واحد تقول له par exemple نعطيها لكم في عالم الريجيم والناس اللي تتبعهم في الريجيم، يقول لك coach انا عندي frustration, j'ai des envies كذا، تسيي تو تخدم معاه les techniques كذا، يا تعطي له des solutions كذا كذا، تقول لك oui, je sais, je sais, mais c'est واش راك تقول له؟ واش قالت لها باك؟ كي تقول لك je sais mais وتما واش راك تقول لي؟ ديالك هذا كاع اديه وروح عليا. C'est-à-dire واش قلت لي كاع؟ Je sais، على بالي بصح شقيت روحك كي قلته لي mais. تسمى تقول لك هنا تعطي لك deux informations، اي تقول لك باللي le point de vue ديالك نعرفو، c'est-à-dire شقيت روحك كي قلته لي، et la deuxième des choses راك غلط، ندير واش حبيت انايا، mais انا je veux pas changer d'avis. تقول لك oui coach, oui على بالي, mais c'est difficile. Ça veut dire ما نديرش régime، c'est-à-dire على بالي واش راك تقول بصح ما نديرش régime. Donc voilà les jeunes, donc c'est ça. لا, c'est typiquement ماشي غير algérien, c'est à l'échelle internationale, mais حنا زايده عندنا، حنا زايده بالبزاف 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 بالبزاف. Et donc du coup les jeunes, cette personne في ال début تهضر معاها d'une manière smart، تفهم عندها، تشوفها باللي la logique تاعها elle n'est pas logique، واش دير؟ سيي تيفيتيها شويه. Troisième étape، ما حبتش، تاك نحيها من حياتك et vis ta vie, la positivité ديالك. OK, سهل ماهل. C'est le même genre اللي جبدنا عليهم الناس يبلاسيو des commentaires juste سمع une information شافها تاع غاز السيرين ولا تاع les puces 5 5G هادوما، c'est-à-dire 5 génération. بيل جيتس حب يدير des puces 5 génération، كي دير انت تتفاكسيني بالكوفيد، c'est-à-dire كي يديروا لك le vaccin، c'est-à-dire راح يديروا لك une puce باش يتبعوك ولا ماشي يقتلوك ولا يمرضوك كيما حبوا هما. C'est-à-dire في la puce هذيك c'est une puce à libération prolongée, c'est-à-dire كيما les médicaments à libération prolongée, c'est-à-dire تعطي لك المرض تمرضك، donc après plusieurs années راح تمرض وانت راح تشري الدواء تاعهم. OK, donc يديرها لك هذا بيل جيتس la puce. Et la puce هذه يعني d'une manière FBI، يعني نبداو نفهموها FBI les jeunes, d'une manière FBI. La puce هذه par hasard واحد ما يفيق لها باللي فيها des récepteurs لداخل، وما كان حتى واحد عنده قلبه حنين ولا قلبه يعني يخمم، ولا في البلدان هادو يبداو يفاكسينيو فيها، واحد ما تنفح له زعما يخرجها من اسمو، زعما يخرجها من البلدان. البلدان عامره خويا والعلم عامر. ورواسا ما يراطيوش، و les Allemands ما يراطيوش، وشناوا ما يراطيوش، و les Français ما يراطوش، excusez-moi، و les Italiens ما يراطيوش، وكاع ما يراطيوش، وكاع عندهم العلم. هادو كاع زعما هادو كاع يتفاهموا على كلمة واحده، بلي يديروا لنا les puces ويديروا même البلدان تاعهم les puces. واحد ما تجي هكذا l'information باش يشوف la puce هادي واش فيها واش ما فيهاش، ولا يفيق لها ولا ما يفيقلهاش. La puce هادي شغل ما تفيقلهاش، شغل في الفيلم يجي يدير لك la puce وانت مكوف روحك، انت مكوف روحك، عندك une puce وماكش فايق. ها ما تهبلوناش. Où sont les savants هادوما اللي يجيو ينجيكتيو لك une puce directement، un vaccin directement، وانت مامن به؟ حنا معليش، حنا les Algériens possible يجيبوا لنا ال vaccin نروحو نديروه كاع، mais اسمح لي، est-ce que les autres pays ils vont accepter ça؟ Est-ce que الروسي راح يديروا؟ Est-ce que l'Allemand راح يديروا؟ ولا ماناش نهضر على ال Français الشعبي، est-ce que l'État تاع فرنسا ils vont accepter ça sans analyser le vaccin؟ Est-ce que les autres ils vont accepter ça؟ Les Italiens ils vont accepter le vaccin sans analyser le vaccin؟ Non, ils vont pas accepter. Juste le tiers monde، حنا اللي نقدروا ناكسبتيوه. وحنا à la base زعما حنا زعما ما كان حتى واحد كي يجي يدير contrôle de qualité يقدر يفيق زعما. يا ناس، ولوا لعقلكم. Un produit قبل ما يدخل كاين des mesures de contrôle de qualité, les gens. يخرج عندكم certificat de conformité، le produit يخرج il est conforme، les aéroports من ال port. ما تبداوش تهضروا برك، مش تهضروا ليك. تقول لي نتايا باللي دارها بيل جيتس ودار la puce 5 génération كذا ويليبيري لك الدواء ولا يتبعك. Alors لا يتبعك، واش راح يتبع في les Algériens؟ واش راح يتبع في les Africains؟ يرحم بابك، واش راح يتبعنا؟ رانا في ارديس، في الصابلات، رانا في بوشاوي نجريو قص قرمط. زعما حنا هدو لهم التهديد القومي حنايا. Donc c'est simple, clair, net et précis. La puce هذيك ما كاش منها كاع. هضرت la 5 puce، la puce 5 génération، les puces ولا un médicament ولا un vaccin قبل ما يدخل لازم certificat de conformité. كي يدخل هنا تزيد يتكونترولا في les laboratoires. كي يكمل، il tue quoi؟ Il tue quoi يا دادي؟ Il tue quoi؟ Tu crois s'ils veulent tuer les gens، c'est-à-dire لازم يديروا une pandémie كيما هذه ماشي يقتلوا؟ وين aujourd'hui le virus aujourd'hui il est en train de tuer 0,54% من 100، c'est-à-dire pourcent، c'est-à-dire لازم لك 200 بنادم باش يموت لك واحد. يقتلوك ب un virus كيما هذا. Si on parle degré de contamination, les gens، si on parle degré de contamination وتقولوا une pandémie، صح، est-ce qu'on peut classer aujourd'hui la grippe saisonnière comme une pandémie ولا لا لا؟ C'est une pandémie. العالم اجمع يتقاس ب la grippe، c'est vrai ou pas؟ يعطيك الصحة، هاي كلمة شابة. La politique elle est très sale. وانت اللي قلت مقبل هضرت على بيل جيتس، شفت؟ C'est vrai دادي. Est-ce que la grippe saisonnière، est-ce que c'est une pandémie ولا لا لا؟ C'est une pandémie. Pour moi c'est une pandémie. العالم اجمع يتقاس ب la grippe، c'est vrai ou pas؟ Et donc du coup اليوم تقول لي انت داروها ماشي قتلوا الغاشي. الفيروس اليوم يقدر يقتل 0,54% selon les études الاخرانيين تاع l'Institut Pasteur. 0,54%، يقتل نص بنادم في 100، نص بنادم في 100. وين راهي لهنا اللي يقتلوا؟ وين راهو يقتلوا؟ واش من espionnage يا l'espionnage؟ راني نشوف l'espionnage دوكا. واش راني نهضر في ال live هذا؟ وشنو la plateforme هذه فيسبوك؟ وشنو؟ C'est une plateforme américaine. Les satellites، les transmissions كي تفرج بيهم في la télévision، نتيا اللي راكي تفرجي فيهم باش تاعهم، تعمل تاعهم، راهم داخلينك لدارك. واش من يتبعوا العباد؟ L'espionnage تاع les zones sensibles، تاع l'armement، تاع الدراهم، تاع les zones وين كاين البترول، صوالح. Ils vont pas injecter des puces في العباد باش يديروا l'espionnage. Donc c'est ça le problème. Be smart, les jeunes. Donc après une puce يدخلها conformité، contrôle، après تجوز les laboratoires، يصير لها ال contrôle، soit في ال CAQ، soit في الباستور، في هذيك ويشوفوا. C'est-à-dire هادوما les savants كاع اللي تجوز عليهم تاوعنا، quel que soit تاوعنا، les professeurs ديالنا اللي قراو اللي فهموا اللي كذا، ils vont pas يعني détecter بلي هادي c'est une puce يبلاسيوها لك ماشي كونتروليوك. Soyez logiques, les jeunes, soyez logiques. Y a une certaine logique. وكاين ناس تحب تعيش في الخزعبلات، تحب تسمع الحكايات. كاين، donc voilà، الناس تحب الخزعبلات وتحب تسمع الحكايات. Il y a plus de cancéreux qui meurent. Alors là, كي تقول لي انت دوكا كون تغلط، تقول لي يا اخي، تقول لي بلي le cancer ما كاش منه، كيما الحكايه راهم يقولوها بلي ال cancer ما كاش منه. الحكايه عباك شغل ما نقدرش نفهمك parce que مش نفهمك هاد الصالحه، راح نتعدى على نفسي، راح نتعدى على نفسي. OK, c'est une auto-agression, OK. مش نقدر نجاوبك في الكلمه كيما هذه. خويا، ماشي انت اللي مات لك، توفالك واحد عزيز عليك بال cancer، بعيد الشر، ان شاء الله ما يتوفالكش، ولا كان توفالك ربي يرحمه ان شاء الله. ماشي انت اللي توفالك، ماشي انت اللي درت la chimiothérapie، وماشي انت اللي شفت les analyses، وماشي انت شفت le taux تاع les globules blancs طالعين، وماشي انت اللي شفت les effets تاع la chimiothérapie، وماشي انت اللي درت la radiothérapie، وماشي انت اللي درت les pronostics. C'est des professeurs de haute qualité, OK. Mais le cancer, c'est une autre paire de manches. Donc, il y a des gens qui disent que le cancer ما existe. C'est pas les professeurs qui existent في الدنيا كاع تاع l'oncologie, les médicaments, l'immunothérapie, la thérapie ciblée, la chimiothérapie اللي يبداو بها، les taxanes, les machins, les trucs. الصوالح هادو كاع، يجي واحد في حياته ما عباش واش دار، يجي يقول لك ah oui في اليوتيوب le cancer ما كاش منه، حكايه برك. وشنو les tumeurs اللي راهم عايشين، les machins, les métastases, le foie يتقاس، ولا يجي واحد يجي tout simplement. عباك شغل هنايا تعدي على الشخصيه تاع الانسان، شغل الانسان واحد يزرق روحه ويتعدى على نفسه، ماشي يهدر. Oui, non, ça, c'est sans aucun doute. Il y a des cancéreux qui meurent. Il y a une concomitance quelque part aujourd'hui. Ce n'est pas obligatoire. الناس راهي تتوفى à l'échelle internationale. C'est que c'est des gens qui meurent من الكوفيد 19. Possible هو il provoque juste l'état ماشي يخلي تروح l'hôpital, après les complications يخليوك تتوفى. Même هذيك la personne لو كنا يعني في حاله عاديه، يقدر يقول لك جارك واش مات؟ والله والو، زاد عليه البارح في الليل الحال، ديناه l'hôpital توفى. وقيلا le virus juste تاع la grippe برك il a déclenché une réaction ولا X ou Y، تدير l'hôpital توفى. تولي الحكايه هكذا وتولي parce que au fait aujourd'hui 9 personnes الله يرحمهم par jour ولا 10، ولا نقولوا كيما تقولوا الغاشي. انا الوفيات ما شكيتش نشك فيهم، الوفيات حقيقيه ما فيهاش كاع هضره. قال الناس تكذب، قال يقولوا 20، معليش توفاو 20، parce que au fait l'Algérie tous les jours الناس تموت اكثر من 20. Est-ce que نسمعوا بهم؟ ما نسمعوش بهم les gens، ما نسمعوش بهم. ناس تتوفى 20. Et donc, du coup, وشنو le fait que كاين le Covid, il y a des chiffres اللي رانا نستناو فيهم. لو كان clair, net et précis. لو كان غدوه l'Organisation mondiale de la santé décide تقول لك chaque jour يموت واحد ب les poumons، ويعني ويكونوا رانا متاكدين باللي la cigarette اللي خلاته يموت، ونتبعوا حنا، العالم كاع يتبع les chiffres, on sera حنايا pratiquement surpris كاع، parce qu'au fait ما كانش l'information اللي عندها علاقه مع هذيك، واحد ما يلحق لنا l'information tous les jours. لو كان نحسبوا les gens, les enfants اللي يموتوا affamés ب la famine، اللي يموتوا بالجوع وبالشر، ما نقدروش نهضروا عليهم. C'est des millions et des millions. Et donc c'est pour ça que aujourd'hui c'est vrai, parce que علاش chaque jour on attend les statistiques تاع الناس اللي ماتت اليوم. Autrement dit, ماشي كاع ماتوا بالكوفيد، mais les statistiques, le fait que رانا نستناو العدد الموتى كل يوم، هذه هي الحاجه اللي تعطي لك الخوف. الخوف هو يجي منا من المنبع، الخوف ماهوش جاي parce qu'au fait لو كان يوم ils vont commencer à communiquer كاع les, c'est-à-dire الموت اللي راهو صاري كل يوم، قال انايا bon كل يوم نعطيكم شحال من واحد توفى ونعطوا لكم شحال من, c'est-à-dire وشنو هي la pathologie اللي قتلاتو، on sera choqués tous les jours. يقول لك les cancéreux توفى اليوم هكذا، بعيد الشر، ربي يشافي ان شاء الله، les maladies respiratoires توفاو، les hypertendus, diabète, machin truc. ما تنساوش les maladies cardiovasculaires هما اللي يقتلوا le plus les jeunes. Et un chiffre واش جاب الجاب. Donc لو كان كل يوم يديروا لنا نشره كيما اليوم على 8 ولا على 5، يديروا لنا النشره يقول لنا عدد الوفيات، كون راهي رانا كيف كيف عندنا la même vision et voir تولي هاد les chiffres راهم يقولوهم اليوم ما اكزيستيوش كاع عندنا. En fait, c'est ça, c'était ma réflexion les jeunes, هذه هي. Donc, واش نقول لكم؟ Passez le bonjour dermatologue Yaker Raya. Avec un grand plaisir, chef. Avec un grand plaisir. Les jeunes, merci de m'avoir toléré. حبيت برك نبارطاجي معكم هذا petit live, un petit point وخرجنا على ال sujet, mais معليش, ça vaut le coup. Gardez la pêche et à très bientôt, إن شاء الله. سلام.